Dzień dobry, nazywam się Zbigniew Przyrowski. Poproszono mnie, byśmy przedstawili historię Polskiego Stowarzyszenia Terapeutów Integracji Sensorycznej, a właściwie teorii terapii integracji sensorycznej w Polsce, bo te dwie historie, te dwie rzeczy właściwie są nierozerwalne i nie byłoby Polskiego Stowarzyszenia Terapeutów Integracji Sensorycznej bez wprowadzenia integracji sensorycznej do Polski, jak też nie byłoby integracji sensorycznej tak szeroko pojmowanej, rozumianej, znanej w Polsce bez Polskiego Stowarzyszenia Terapeutów Integracji Sensorycznej. Skąd tak naprawdę integracja sensoryczna w Polsce? Jak to się stało, że dzisiaj jest taką znaną i popularną metodą terapii? Muszę sięgnąć do pamięci i cofnąć się do lat 80., właściwie do drugiej połowy lat 80., kiedy pracowałem w poradni rehabilitacyjnej dla dzieci i młodzieży, gdzie szefową, gdzie dyrektorem tej poradni była dr Maria Borkowska. Osoba bardzo otwarta na nowe sposoby pomocy dzieciom niepełnosprawnym ruchowo, dzieciom z mózgowym porażeniem dziecięcym, ale nie tylko. Zapraszała więc wielu fachowców spoza żelaznej kurtyny, z zachodu, którzy przedstawiali różne koncepcje nowych form rehabilitacji, między innymi NDT, ale też zapraszała Mary Potter, occupational therapist, terapeutę zajęciową, mieszkającą na stałe w Szwajcarii, ale amerykańskiego pochodzenia, Amerykankę, która opowiadała nam bardziej od tej strony terapeutycznej, również psychologicznej, pomocy dzieciom z różnych kategorii zaburzeń. Mówię o terapii ręki i nie tylko. I kiedyś przywiozła materiały, trochę publikacji, a nawet kilka wybranych testów z integracji sensorycznej. Dr Borkowska przekazała mi te materiały, ja zapoznałem się z nimi i mówię, o, to jest fajne, to jest dobre, to jest coś, czego nam brakowało tutaj w Polsce w prowadzeniu terapii dzieci, szczególnie małych dzieci, i poprosiliśmy wspólnie z dr Borkowską, aby Mary znalazła takiego terapeutę, który nas przeszkoli, a może sama będzie w stanie to zrobić. Odpowiedziała, że nie, no niestety to musi być terapeuta, który ma kwalifikacje, ale też i ma certyfikat, pozwolenie na szkolenia z zakresu integracji sensorycznej i powiedziała, że postara się odnaleźć. Te poszukiwania trwały wiele lat, rozpoczęły się wówczas, a znalezienie terapeuty, instruktora ze Stanów Zjednoczonych, by przyjechał do Polski, pamiętamy, że to wtedy jeszcze była końcówka komuny, przemiany, było bardzo ciężkie. Jednak skończyło się to sukcesem. Czas płynął i na zaproszenie doktora Jerzego Serejskiego zostałem zatrudniony w ośrodku Towarzystwa Przyjaciół Dzieci Helenów jako kierownik działu usprawniania opieki medycznej. To były lata 90., początek lat 90., 92, może trzeci, już dokładnie nie pamiętam. Ale w owym czasie odezwała się również Mary Potter do dr Borkowskiej, a dr Borkowska do mnie, że słuchaj Zbyszek, jest osoba i jest instruktorka, która chętnie przyjedzie do Polski ze Stanów Zjednoczonych i przekaże nam wiedzę z zakresu integracji sensorycznej. Rozpoczęły się szybkie przygotowania, szybka korespondencja i w 1993 roku, w drugiej połowie 1993 roku rozpoczął się pierwszy kurs integracji sensorycznej w Polsce. Do Polski przyjechała Violet Mas, międzynarodowy emerytowany instruktor integracji sensorycznej, uczennica, asystentka Jane Ayers, czyli twórcy integracji sensorycznej. Rozpoczął się pierwszy kurs. Ja, przeglądając swoje materiały, odnalazłem nawet listę kursantów zebranych chętnych. Większość to była fizjoterapeuci, ale też byli psycholodzy. Oczywiście tych osób było 47, więc nie będę tutaj wymieniał wszystkich, ale chciałbym przeczytać tylko część tych uczestników tego kursu. To była oczywiście dr Maria Borkowska, ale też moja żona Damiana Przyrowska, no ja byłem, była też pani Ewa Grzybowska, Halina Schmidt, fizjoterapeutka z Międzylesia, Magdalena Loska, a więc Paweł Zawitkowski, a więc wiele takich osób, które potem w przyszłości odcisnęły swoje piętno na powstaniu, rozwoju teorii integracji sensorycznej w Polsce. Nasze certyfikaty pierwsze podpisane przez panią Violet Mas. Pierwszy z nich to jest z roku 93, następny z 94, z 99. I to były lata, w których
nabywaliśmy tę wiedzę, ale też w takim poczuciu wielkiej ekscytacji tą nowością, zrozumienia, że jest to inny troszkę kierunek spojrzenia na funkcjonowanie dzieci, zarówno w tym sensie funkcjonowania prawidłowego, jak i tego z rozmaitymi nieprawidłowościami, że daje się z wykorzystaniem tej wiedzy te nieprawidłowości często wyjaśnić. Więc będąc w takim przekonaniu, że dowiadujemy się o czymś ważnym, chcieliśmy także podzielić się tą wiedzą z innymi. Stąd był to czas, gdzie dosyć szybko postanowiliśmy jakoś się zrzeszyć i było to najpierw przynależność do Stowarzyszenia Terapeutów NDTSE, a z czasem jednak odczucie takiej potrzeby, że jest to organizacja, która ukierunkowana jest na rozwijanie wiedzy głównie fizjoterapeutów, natomiast w środowisku oświatowym pracuje wielu pedagogów, psychologów, logopedów, dla których także ta wiedza z zakresu integracji sensorycznej byłaby bardzo przydatna i stąd oddzielenie się i w 2000 roku założenie niezależnego jeszcze, popartego przez panią Violet Mas, Polskiego Stowarzyszenia Terapeutów Integracji Sensorycznej. Takim pierwszym ważnym chyba tutaj w Polsce momentem było to, kiedy Violet nadała Ewie Grzybowskiej i Zbyszkowi Przyrowskiemu uprawnienia do prowadzenia kursów w zakresie integracji sensorycznej, czyli kształcenia terapeutów. Mieli to robić wspólnie. Ja byłam przerażona tym, jaką ogromną pracę oni musieli w to włożyć, ponieważ Violet, prowadząc kursy, mówiła bardzo dużo mądrych rzeczy, natomiast nie było to kompletnie uporządkowane. To było tak, że były kawałki z jakiejś dziedziny, potem kawałek zupełnie z czegoś innego. Także kursy, które zaczęli prowadzić Ewa ze Zbyszkiem, były przez nich bardzo dokładnie opracowane, uporządkowane, tak żeby to było łatwe do przyjęcia. Pierwsze kursy, pierwsze koty za płoty, zdjęcia. Ale co robić dalej? Jak rozpropagować integrację sensoryczną w Polsce? Przecież myśmy nie mieli żadnych doświadczeń w tym zakresie. Spotykaliśmy się z Violet oczywiście podczas kursów, nie tylko na sali, ale również towarzysko, poza zajęciami. Pamiętam w naszym mieszkaniu na Pradze. Ale ciągle przebijało pytanie, jak zrobić, żeby integracja sensoryczna była popularna. Kiedy Violet wyjechała, pozostała korespondencja. Ja zachowałem dziesiątki, kilkadziesiąt listów, które wysyłała Violet do nas, ale też takich, które myśmy wysyłali do Violet z pytaniami o to, jak przekazywać te informacje, jak docierać, jak to było w Stanach Zjednoczonych. Jedną z metod w Stanach Zjednoczonych, jak i w Polsce, to było dotarcie przez media. No, oczywiście telewizja wtedy nie było żadnych szans, nie było mediów społecznościowych, niczego innego, więc pozostały czasopisma, gazety i pamiętam cieszyliśmy się bardzo, pierwszy artykuł na temat integracji sensorycznej, który pojawił się w magazynie medycznym Miesięczniku dla lekarzy. To był kwiecień 1995 rok i wówczas pojawił się pierwszy artykuł pod hasłem Teoria szóstego zmysłu, terapia integracji sensorycznej. To był wywiad ze mną, ale generalnie on dotyczył tego, czym jest integracja sensoryczna, czego dotyczy. Po raz pierwszy te informacje dotarły do nieco szerszej grupy lekarzy, ale ten magazyn medyczny nie tylko czytali lekarze, również docierał do fizjoterapeutów, więc była to pierwsza taka zajawka. Do dalszych działań trzeba byłoby przystąpić z impetem i tak zrobiliśmy. Powstała inicjatywa również Zbigniewa Przyrowskiego,
żeby docierała również w jakiejś postaci, formie pisemnej ta informacja do możliwie dużej ilości osób. Oczywiście początkowo byli to członkowie, ale oni z kolei dzielili się ze swoimi znajomymi tą wiedzą. W swoim czasie nosiło nazwę Biuletynu SI. To jest jego pierwszy numer, wydany 1 czerwca 2001 roku. Jak Państwo widzicie, czarno-biały. Z tego co pamiętam, to był drukowany na własnej drukarce Zbigniewa Przyrowskiego i rozprowadzany na owe czasy jeszcze w niedużej ilości egzemplarzy. Znalazłem kolejny, już tak wyglądający kwartalnik, potem kolejny kwartalnik, którego szatę graficzną i troszkę zmieniony styl zawdzięczamy pani Magdalenie Nakielskiej, zastępcy redaktora naczelnego, i od tamtej pory kwartalnik już wychodził w taki sposób bardzo profesjonalny. Prowadziłem to przez 15 lat, później oddałem pałeczkę młodszej generacji, Marcie Wiśniewskiej, która, dzisiaj pani doktor Marcie Wiśniewskiej, która była redaktorem naczelnym, ale potem kolejni redaktorzy i dzisiaj redaktorem naczelnym, który świetnie kontynuuje tą spuściznę, jest pani Ania Sieracka. To zdjęcie z konferencji naukowej. I to, co również było wyróżnikiem naszego stowarzyszenia przez te wszystkie lata, to to, że niemal rokrocznie w okolicach walnego zebrania członków organizowane były rozmaite konferencje, które coraz częściej były konferencjami międzynarodowymi. Na samym początku po prostu patrzono na nas tak, jakbyśmy w ogóle z tymi informacjami przyszli, nie wiem, z kosmosu, albo jakbyśmy byli jacyś nawiedzeni. To było traktowane jako, tam sobie opowiadają, co to jest na huśtawce, czy dziecko się huśta i coś mu to pomaga. I to było bardzo trudno na przykład wytłumaczyć rodzicowi, jak to ma pomóc dziecku. W kraju zaczęło być bardziej słychać na temat integracji sensorycznej, pojawiło się większe zapotrzebowanie, tych kursów trzeba było robić więcej. To Ewa ze Zbyszkiem zaproponowali mi, żebym ja zrobiła uprawnienia i przystąpiła do pracy razem z nimi, co z wielkim, że tak powiem, niepokojem z mojej strony rzeczywiście tak zrobiłam. Jeździliśmy wtedy po całej Polsce, pamiętam Kraków, nasze wyprawy do Wrocławia, do Szczecina, do Poznania i do wielu innych miast, do Kielc, do wielu innych miast. I tam prowadząc te wykłady, szkolenia, ta metoda docierała do coraz większej grupy osób. Na razie w tym zakresie teoretycznym, ale to była taka podwalina pod to, żeby potem zbudować grono terapeutów. Kolejny taki kluczowy punkt w rozwoju stowarzyszenia, który sobie zarejestrowałam, to było jak gdyby szukanie swojego miejsca na ziemi. Przez dłuższy czas zarówno prowadzenie szkoleń, jak i oficjalna siedziba stowarzyszenia mieściła się w ośrodku Helenów. Ale potem na ładnych kilka lat przenieśliśmy się do Wyższej Szkoły na ulicy Bobrowieckiej i tam mieliśmy kilka pomieszczeń i salę do prowadzenia szkoleń. No i wreszcie zwieńczeniem tego czasu ciężkiej pracy całego stowarzyszenia, jego członków, instruktorów, była możliwość myślenia o tym, aby pozyskać własną siedzibę. Po latach pracy i zbierania środków ostatecznie udało się nabyć za czasów prezesury pani Marty Wiśniewskiej siedzibę na ulicy Majdańskiej, gdzie do dzisiaj prowadzone są szkolenia stowarzyszenia.
Potem wyszło nowe wydanie, to było wydanie drugie pod redakcją profesora Czesława Szmigla z udziałem doktora Kiełbzaka, tak jak powiedziałem dzisiaj, profesora, dwóch dla mnie wielkich autorytetów, osób, które docierały z teorią integracji sensorycznej, można powiedzieć, w jakimś zakresie na salony, czyli nie była to jakaś niszowa terapia, ale taka, która była znana, rozpoznawana przez grono naukowców, profesorów. Może jeszcze wspomnę, że w ramach popularyzowania tego podejścia, którym cały czas i nieustająco byliśmy zafascynowani, zdarzało się także, że udzielały się te nasze pozytywne emocje osobom pracującym w prasie. Bywało, że mieliśmy kontakt na przykład z ich dziećmi i zaczęły się pokazywać artykuły takie jak sensoryczne pomieszanie w tygodniku Newsweek, czy też rozproszone zmysły w zwierciadle, dzięki czemu ta pula, rzesza osób, które miały okazję zrozumieć pojęcie, rozpoznawać, co znaczy integracja sensoryczna, znacząco się poszerzyła. Pamiętajcie Państwo, że lata 90., początki lat 2000 to język angielski i materiały w języku angielskim nie były tak powszechne jak dzisiaj, gdzie macie internet, gdzie macie dostęp do pełnej literatury, jest masę tłumaczeń książek angielskich, więc namówiliśmy Violet Mass, by napisała książkę o integracji sensorycznej z jej punktu widzenia, jako doświadczonego terapeuty. Violet napisała, mam tu nawet część, przynajmniej przyniosłem rękopisu tej książki z jej odręcznymi rysunkami, których część znalazła się również w tej publikacji. Violet napisała, że rekomendowałaby, aby te tłumaczenia i cała praca związana z przygotowaniem książki do druku w Polsce, te tłumaczenia były prowadzone przez Martę Ślifirską, fizjoterapeutkę, przez Ewę Grzybowską, no i przeze mnie. I tak też się stało. Napisałem i została wydana pierwsza książka, która stała się takim zbiorem wiedzy na temat integracji sensorycznej popartej nie tylko moimi doświadczeniami, ale w zasadzie można powiedzieć w mniejszym stopniu, ale również literaturą, czy tymi informacjami zaczerpniętymi z literatury. Tam było na podstawie 200 publikacji napisana ta książka, to pierwsze wydanie. Ono dotarło do studentów. Wiem, że bardzo ciepło to przyjęli jako taki swego rodzaju podręcznik z integracji sensorycznej. Oczywiście wiedza się rozwijała i napisałem, czy poszerzyłem ten podręcznik i wyszło drugie wydanie. Później kilka swoich pozycji, dwie bodajże, z tego co pamiętam, wydał Zbigniew Przyrowski. Posiadałam, nawet z dedykacją, ale zostały pożyczone i o tym, jak one były przydatne, niech świadczy fakt, że do tej pory do mnie nie wróciły. Pozostała mi tylko trzecia z pozycji pod jego, to już była praca zbiorowa, ale pod Zbyszka redakcją. No i pamiętam, że Zbyszek Przyrowski otworzył pierwszy w Polsce gabinet prywatny integracji sensorycznej. Kiedyś tam w pracy rozmawialiśmy, on mówi: słuchaj, bo ja mam taką panią, która dziecko przyjeżdża z Ursynowa, a ty mieszkasz na Ursynowie, to byś otworzyła gabinet. Ja mówię: Zbyszek, nie otworzę żadnego gabinetu, bo ja po prostu się do tego nie nadaję. Ja nie potrafię załatwić sobie miejsca, gdzie mogła to prowadzić. No, a on mówi: ale jakby ci dali takie miejsce? Ja mówię: no jak dadzą, to... Oczywiście potraktowałam to takie pół żartem, pół serio. Okazało się, że bardzo szybko pani rzeczywiście znalazła miejsce, gdzie mogłam prowadzić integrację sensoryczną. Ja założyłam wtedy drugi gabinet w Polsce. Kiedy założyłem w 1995 roku, na przełomie 95-96, gabinet prywatnej integracji sensorycznej, byli chętni, ale nie było na czym prowadzić tego, więc wymyślili, nie było w jaki sposób zawiesić ten sprzęt, bo sprzęt, tak jak tutaj widzicie, jest podwieszany. Więc wspólnie z moim kolegą, taką złotą rączką, Grzesiem Stefaniakiem, zaczęliśmy kombinować, w jaki sposób stworzyć na podstawie
opowieści, informacji, filmów szkoleniowych, które nam zostawiła w Polsce Violet Maas z udziałem Jane Ayers, ale też i innych. Jak stworzyć pierwsze sprzęty do terapii integracji sensorycznej? Zaczęliśmy tworzyć te sprzęty. Jak przeglądam te zdjęcia z tych pierwszych sprzętów, które były tam programowane. To był końcówka lat 90., bo na początku ja używałem w swoim gabinecie w zasadzie deskorolki i deski rotacyjnej, którą przywiozła Violet Maas i mi podarowała, oraz hamaka i wałka, który sam zmontowałem, te początki terapii, ale pod koniec lat już 90. z Grzesiem zrobiliśmy kilka sprzętów do integracji sensorycznej, na których zacząłem prowadzić terapię integracji sensorycznej. Moim zajęciom, mojej pracy przyglądał się mój syn Mateusz Przyrowski i kombinował, jeszcze młody chłopak, kończył liceum, a potem rozpoczynał studia z psychologii. Jak tutaj zrobić, żeby ten sprzęt był profesjonalnie tworzony i rozprowadzany w Polsce? W 2005 roku te jego pomysły się zmaterializowały, założył firmę Empis. W zasadzie można powiedzieć, że organizacja, założenie i potem rozwój tej firmy to taki sen amerykański, bo w zasadzie założył tą firmę na poddaszu w mojej poradni, już nie na Pradze, ale na Żoliborzu, gdzie miałem swoją poradnię, gdzie pracowało ze mną kilku terapeutów i tam na poddaszu założył firmę. Lata płynęły i dzisiaj Empis ma swoją wielką halę produkcyjną, gdzie produkuje sprzęt i ta firma stała się największym producentem i dystrybuując sprzętu nie tylko w Polsce, ale i w Europie. Dystrybuuje też sprzęt na cały świat, a nawet, co jest ciekawe, do kolebki integracji sensorycznej, do tego bastionu, do Stanów Zjednoczonych, gdzie również dociera sprzęt, wyobraźcie sobie Państwo, produkowany w Polsce. Dzięki tej inicjatywie 2005 roku, to już 20 lat minęło, polscy terapeuci mieli dostęp do bardzo profesjonalnego, tak jak tutaj w części przynajmniej widzicie, sprzętu do prowadzenia terapii integracji sensorycznej, nowych pomysłów, które Mateusz ze mną i z współpracownikami tworzył, nowych sprzętów i pomocy. Dzięki temu dzisiaj można powiedzieć, że Polska zaopatruje w sprzęt do terapii integracji sensorycznej Włochy, Francję, Niemcy, Anglię, Grecję i Hiszpanię i wiele innych krajów w Europie, gdzie mogą korzystać z tego bardzo profesjonalnego, dobrze zrobionego sprzętu. Bez sprzętu, oczywiście bez dystrybucji tego sprzętu, bez produkcji go w Polsce, bardzo trudno byłoby mówić o integracji sensorycznej, o rozwoju integracji sensorycznej w Polsce, bo jak wiecie, ta terapia jest i opiera się, tak jak pokazują firmy szkoleniowe AIS, na odpowiednio przygotowanym sprzęcie, szczególnie ważnym przy bodźcowaniu narządu przedsionkowego, ale nie tylko. I ta terapia jest bez sprzętu, byłaby bardzo uboga. Na produkcja chałupnicza nie zawsze sprawdzała się ze względu bezpieczeństwa. Dziś mamy taką firmę, dzięki której możemy z tego sprzętu korzystać. Ja tutaj muszę powiedzieć, rzadko to mówię, ale muszę powiedzieć, że jestem dumny ze swojego syna, który bez mojej pomocy, bo niektórzy myśleli, że to tam Przyrowski pewnie działa, robi i tak dalej. Czasami mylono moje gabinet z firmą Mateusza, że to on tam działa. Nie, to dziś mam okazję, więc mówię to wobec Was wszystkich. To była całkowita inicjatywa, jego pomysły, jego ciężka praca i jego wyprowadzenie, z czego jestem bardzo dumny, że tak potrafił zrealizować swój amerykański sen. Od stryżku małego jednego pokoiku firmy i kilku małych wytwórców do wielkiej, potężnej firmy, która funkcjonuje i rozprowadza sprzęt na całą Polskę i nie tylko. W chwili powstania Polskiego Stowarzyszenia Terapeutów Integracji Sensorycznej próbowaliśmy stworzyć coś, co pozwoli na opracowanie takich testów. Na początku oczywiście nie wiedzieliśmy, jak wiele trzeba włożyć wysiłku, ale nie tylko tego
umysłowego, emocjonalnego, ale materialnego, ile pieniędzy trzeba wyłożyć, żeby takie testy stworzyć. Więc na początku ja opracowałem taki już polski, nie tłumaczony, ale polski kwestionariusz sensomotoryczny. Dzisiaj tak to wygląda, już profesjonalnie wydawane przez firmę MPIS i rozprowadzane wśród uczestników kursów. Jest to cała instrukcja, klucz do wypełnienia tego kwestionariusza. I to była pierwsza rzecz, pierwsze narzędzie, które stosowaliśmy jako terapeuci w Polsce. I wówczas ja spróbowałem zrobić taką obserwację kliniczną. Wyszedł podręcznik, w którym również były poszczególne testy, poszczególne próby kliniczne, robione według określonej instrukcji, według określonych norm wykonywane, więc można powiedzieć, że były to wystandaryzowane narzędzia klinicznej obserwacji, tak by były wykonywane przez terapeutów w taki sam sposób i wyciągane wnioski w podobny sposób, żeby można było powiedzieć, że ta diagnoza jest standardowa. Podjęliśmy się czegoś, co od dawna, kolokwialnie mówiąc, chodziło nam po głowie, wydawało nam się bardzo potrzebne, a mianowicie stworzenia, opracowania polskiego narzędzia do oceny procesów integracji sensorycznej i były to już wydane i od ładnych kilku lat funkcjonujące polskie standaryzowane testy integracji sensorycznej. Prace, nad którymi trwały bodajże 8 lat, z tego co pamiętam, w ich standaryzacji wzięła udział, to znaczy w badaniu rozmaitych wiekowo grup dziecięcych, wzięło udział 60 kilkoro terapeutów naszego stowarzyszenia, mieszkających w rozmaitych większych i mniejszych miejscowościach Polski. I tylko dzięki temu, dzięki również ich zaangażowaniu, to narzędzie mogło powstać. Tak wyglądają testy. Są bardzo przyjazne, ponieważ to są kołowrotki, gdzie każdy test jest opisany i osoba prowadząca wie, co ma zrobić. Może to sobie rzucić okiem, na tym przypomnieć, nie musi wykuwać na pamięć tych testów. No i tak jak mówię, tym ukoronowaniem, tak myślę, naszego działania, to co mnie dało bardzo dużą satysfakcję, to było właśnie stworzenie tych testów i uczenie potem kolejnych terapeutów prowadzenia tych testów. Ale brakowało w Polsce również testów wśród terapeutów, którzy badali młodsze dzieci, bo oczywiście jak w każdej metodzie neurofizjologicznej, neurorozwojowej jest potrzeba wczesnej interwencji, więc im wcześniej zbadamy, im wcześniej wyciągniemy wnioski, im wcześniej pomożemy, tym mniejsze są problemy później. Z wielu względów również i mniej kosztowna jest terapia. I tu muszę powiedzieć, że ja myślałem o takim zbiorze testów papierowych, nad którymi pracowałem od 2008 roku, a nawet troszkę wcześniej. Tworzyłem je w oparciu o własne doświadczenia pracy z dziećmi, z małymi dziećmi, żeby stworzyć takie testy, ale mój syn Mateusz mówi: tata, to jest XXI wiek, co ty będziesz robił na papierach, trzeba to zrobić w komputerze, dzisiaj nikt w papierach nie siedzi. No i powstała koncepcja stworzenia takiego pełnego systemu, nie tylko testów, ale też takiego systemu, który będzie wspierał terapeutę, szczególnie młodych terapeutów w początkowym okresie terapii tej młodej grupy dzieci od 12 miesiąca życia do 3 roku życia. Wystąpiliśmy o pewien projekt unijny, przeszedł przez wszystkie eliminacje, ten projekt został zaakceptowany, otrzymaliśmy jako MPIS finanse na to, Sensum Mobile i MPIS finanse na to i rozpoczęliśmy ogromną pracę przez kilka ładnych lat stworzenia komputerowego asystenta terapii integracji sensorycznej. Został stworzony nie tylko podręcznik, ale cały system, który jest w komputerze i prowadzi terapeutę od wywiadu poprzez kliniczną obserwację i testy do diagnozy, wspiera w postawieniu diagnozy, a później sugeruje, jakie bloki ćwiczeń powinny być stosowane przy danej diagnozie w tym systemie i pokazuje
w opisie, ale też i na filmach, w jaki sposób prowadzić takie ćwiczenia, więc to była taka kropka na i, jeśli chodzi o stworzenie pełnej baterii testów integracji sensorycznej. I z jednej strony Polskie Stowarzyszenie Terapeutów Integracji Sensorycznej przyczyniło się do tutaj ogromna praca i o wiele środków finansowych, a z drugiej strony MPIS poprzez środki unijne również stworzył ten całkowicie nowatorski w Polsce, ale też i na świecie, bo w Stanach Zjednoczonych również nie mają takiego system diagnozy i terapii integracji sensorycznej.